Ni sa bula vinaka tale, ni bula vinaka tale, ni bula. Tiko mai qo na Viti FM Dredre Ga Mo Cegu, ena Viti FM 92.2 FM, kei na Viti FM Facebook Live. Donu. Ni bula vinaka tale ga na gauna rairai sa vakayakavi oti. Io. Sa dua tiko na bilo ti, o gunu titaka tiko na bisikete na Bakers Fresh Breakfast. Ni bula vinaka tale ga na vakarorogo tiko mai qori ena retio, ena veikoro vakaviti, na veiyatu yanuyanu ena noda vanua. O ni dau taleitaka tu bulagoci kemuni tu na veidredrevaki eso, na talanoa eso me baleta na turaga qo. Qo na turaga ma'awa sara qo. Balavu nona veiqaravi toka na. Au lai nanuma sara, dua na gauna, dua na bunigone. Au sa guilecava na bunigone beka ni tasiri. Keirau sota dua na siga ena market television. Tukuna, e, sa tukai. Au dau sarasaravi iko tiko ga va na retio. Au va. E, sa tukai. Dau rogorogo vinaka sara ga vei au na domomu. Au dau tu mai na koro, dau sarasaravi iko tiko ga va na retio. Au na vakayadrati tiko vei dua na turaga mai Niusiladi, o Gibson Ratu Naqiolevu, sega ni dau calata vakadua na nona vuvale, na dau sarava tiko mai na Dredre Ga Mo Cegu. Ka koya, ouch. Keitou i vale, na gauna ni porokaramu ni 6 kei na 7 qo, dau connect sara na talevoni na TV na screen levu, sa ratou qai sarasara tu vakavuvale. Ra marautaka tu. Oi, ko ra ka ga laurai tiko va na screen talevoni qori, e qai throw taki va na TV. Throw taki va na TV. Ya na ka e sa yaco tu na gauna qo, technology, e. Bisa na Yabo, bula vinaka mai Australia, na vakabula tale tu ga vei Kai Noda Blade, kei Sesoni Naise Konataci. Vakanuinui vinaka ena vuku ni qaravi tavi na siga nikua. Au na vakabula tale tu ga vei dua na turaga qo, Simone Cabelawa. Isa, ni bula. Sema tale tu ga mai Sydney, mai Australia, ko dau sega ni calata me dau dredre ena veiyakavi. Io. Ena Dredre Ga Mo Cegu. Bula vinaka tau, qo turaga ni Sasa, mai Macuata. Isa. Simone Cabelawa. Au na vakabula tale tu ga yani vei tavalequ o Salote. Ni bula. Kaukau Salaca. Bula vinaka Tamara Whale. Isa. Vakanuinui vinaka tiko yani na Dredre Ga Mo Cegu. Ena yakavi nikua, sega ni macala vei au cava sa caka tu mai Sydney. Ena yakavi qo. E marautaki tiko na Siga Tabu ni Tina, sa qai sivi ga qo, dua na ka, ra mai marautaka na marama. Vuqa vei ira era vakacegu sara ga na Siga Tabu. Ra qiriqiri tiko mai, veiqaravi tiko na Siga Tabu, sa ra vakarautaki vakasigalevu tiko na tata. O ira na gone, sa ra veivuke tiko vei na. Ena vuku ni kena marautaki tiko na Mother's Day. Levu na ka vakayacori ena weekend sa qai oti ga qo, Mike. Io, o yau mai vale, au tukuna gona meu cakava na Mother's Day ni tauna. Qai tukuna o koya, sega, keitou Siga Tabu ni Tina na macawa qo. Io. Ko na Siga Tabu qo. Ko gona, au so na gauna dau vaka au confuse, e, ni rua tiko na Siga Tabu, e. So dau celebrate na macawa sa oti, na macawa sa oti. Ai, beka na ka ni business, dua beka na ka ni business. Qori, vaka tiko vaqori. Mother's Day ni business, dua na ka ni Mother's Day ni lotu, e. Ko na Mother's Day ni lotu beka na macawa qo. A tukuna o koya, qai dau cakava dua na kequ lovo ena macawa mai qo. Isa, io. Au vaqo, awa, awa, na. Io, e warai ni o lewa mai ko keitou na qai cakava ya. Qo sa, e me sa. A plan taka tale mo na ka me caka vua. Io, vei kemuni na veiwekani, so ra sucu, ra vakasucu tiko na vanua ni vakasucu i noda vanua oqo, ka vakabibi qo na CWM Hospital. Vei kemuni na weka i keimami, ni tadu vou mai ena vuravura oqo, ni sa bula, ni sa kidavaki tiko ena siga vinaka nikua. Kila Roko, dua na ka au raica tiko na gauna oqo ni tukutuku ni tabacakacaka ni ovisa, sa dua na ka na butako e caka tiko na gauna oqo. Qori. Dua na style ni butako sa ra cakava tiko so na lalago na gauna oqo, raici ira ra dau duri tiko va na bus stop. Right. Ra dau waraka o ira, qo na butako sa sega tale ni qai o curu yani nomu loma ni vale. Qo o butakoci sara ga o iko ni o vodo tu ga va na basi. Ka dina sara. Ni o tiko va na loma ni basi, kua ni o talevoni tu. Io. Mo qiri tu nomu talevoni. Ni kele va na bus stop, iko na dau raica so na lala cauravou, io, lalai. Ra dau wavoki tu va na bus stop. O ira ya, ra dau waraka tu so na opportunity me dua e talevoni tu. Io. Ira na gauna ga kele mo raica ga e dua ni talevoni tu. E, a nona lade tu ga mai ra ya, wanuruca nomu talevoni. Gutuwa sara. Qo vakabibi tiko na gauna ni kiu. Kila, so na gaunisala dau kiu tu na main road qori ena koro turaga qo i Suva me gole yani vaqo i Nausori. Na gauna era dau kele kina me yatu ni sega walega ni basi. Ko na motoka na private, na rental, ko ra ka lalai ya. E rawarawa na kena dau tauri na talevoni me ra dau cici. Da qaqarauni vinaka na lewe ni vanua. Kevaka iko vakalori, vakamotoka. Io. Ni o sa vodo vua na nomu motoka, wainitaka cake na iloilo ni nomu lori. Io. Lokataka na motoka. On-taka na aircon me katakata vakadua tu. Baleta o ira na gone qo, ira sa lai duri tu va na bus stop, so ra dau duri tu va na vanua ni tatako so ko na cina. Io. Ni gauna me waqa na cina, me ra kele na motoka. E a sara ga na gauna ira qai tu ga mai dolava na lori. Na dolava ga na katuba ni lori, e sa tauri sara ga na ka cava ga e tu e loma ni motoka. Ra cavana. Vakacava me caka mada dua na ka i Mike, me ra laurai mada era na gone na noda Viti lomani qo, e? Lelevu sa ra sega sara tu ga ni vuli na gauna qo. E, ko na yabaki ni vuli ka dodonu me da nanuma me ra vuli tiko kina. Sega, sa ra wavoki sara tu ga. Au a diva toka qo Roko meu kila na matadrau e rua na gone. Au na siga Vakaraubuka ga ko se qai oti ga qo. Daru suka ga na vakadromusiga na siga Vakaraubuka na macawa sa oti. Na Dredre Ga Mo Cegu. Io, oti ga na Dredre Ga Mo Cegu. Io. Ko da vini dredrevaki vinaka. Ko da marau vinaka sara tu ga ni ya. Na siga Vakaraubuka oti au sa out na office, meu sa plan-taka meu taubale vaqo na bus stand. Io. Meu lai vodo basi meu qai gole i vale. Right. Ni o na gutu a sobu na gaunisala qo vei keitou na Waimanu Road. Io. Dua tale na gaunisala tiko i ra qo, e yasa ni vanua ni volitaki motoka, na gaunisala na yacana na Stewart Street. Stewart Street, io. Io. E meu sa kona va na Stewart Street. Io. Ia, na gaunisala ya qai sini levu kina na cina. Buto, buto toka, io. Au raica sara yani i tai, dua na railings toka kina, rau dabe toka kina e rua na cauravou. Usu. Dua vei rau vaka hood toka, dua e, dua na tauwelu lailai vaka e face towel, ube toka kina na uluna, io, rau kavuru tiko, rau kana tavako tiko rau. Oti ya rau vakamoce sara mai o rau vei au. Io. Io, Ratu, ni moce. Au vakamoce lesu sara yani vei rau, io, drau moce, drau moce. Au vakanananu, au sa taiki sara ga meu sa taubale na vanua buto ya. Io. Au vakila ni dua e muri au tiko mai. Io, na noqu bag, au dreki tiko e sa dogo. Gauna o rau taketa beka mai noqu bag. Io. Au qai taiki vaqo meu vuki vaqo, sa u raici rau sara ni rau sa tu i daku. Au qai sakoca e dua na ivacu vei dua vei rau. Qai cala, qai kala na gone qo. Na nona kala na gone qo, na kaukauwa, na force ni noqu swing-taka noqu ivacu ya. Daru qai caroba ira. Oso, ko na, kalougata ni o sigi mavoa levu mai. Ko na footpath, ko na tu ni da tiko, wa taubale tiko vua na footpath, ko na tutu ni footpath ya me qai gaunisala. Io, io. Ko na tutu ni footpath sara, daru qai bika kina na ligadaru. O na raica qo ni via mavoa tiko vakalailai. Oso. Io, mavoa tiko vakalailai. Ya na siga Vakaraubuka. Io, na gauna au sa tau kina i ca ya. Io. Oti sara tu ga vei au. Niu hit-taka sara vaqo na ligaqu i ra vale. Matai o kidacala. Kidacala. Ko na karua, sigi namaka iko me na caka vei iko na ivakarau ya. Au sa rai tu yani vaqo, au sa raici rau sa rau lai cici sobu sara me a kona mai qori vei Robs Big Bear. Me siri sobu yani na valenilotu levu na Centenary. Io. Au sa lako tu ga yani na vosavosa ca vei rau. Ia au a diva meu a kila na matadrau. Au sa namaka toka me siga Vakarauwai se nikua, meu a vuki tu mada mai Suva, de au na raici rau i Suva. Ia, kalougata au kalougata sara niu sega ni raica na matadrau. Oso. Sa rau gole sobu rau. Ia, au sa veivakasalataki tu ga vei keda. Kerekere. O Suva na gauna oqo, sa sega ni vaka na Suva e liu. Donu. Ko ira na gone lalai, meda nanuma tiko ni ra gone lalai na gauna oqo, se qai. Oqo so na gone vakarerevaki oqo. Io, dina sara. Io. Rogoca, na ka vinaka tale ga oqo meda dau vuli self defense. Vaka e dua noqu tavale dau tiko mai Newtown ya. Koya na style kece nei Bruce Lee e vulica mai ke. Oi. Lai yaco mada ga nona tagi vavusi. Era sa dau kila na gone na lala. Qo, sa varau lade mai me caqe qo. Dua na gauna sa qai mai Se bera mada ga ni caqe ka totoka, tagi tu mada ga. Tagi tu mada ga vavusi. Dua na gauna mai gunu o koya na night club qo i Nabua, se Kings kina i Nabua. Mai gunugunu toka o koya, gunugunu o koya, qai fix-taka o koya dua na yalewa ni Nabua. Rau sa veitalanoa sara tu ga. Gole sara mai vei o koya Newtown? Newtown. Sega ni kila o koya ni o gone yalewa qo lako tu ni vei ira na gane, na ira na boys ni Nabua. Kidacala o koya sa hang-taki nona soti. Ka koya, dou biuti au, vakacava? Na yalewa qori keitou lako vata mai, camana tiko. Camana tiko, sa ratou bind-taki koya mai me ratou vakarubuturaki koya. Sa qai kalawa dua, rua i muri, sa qai tekivu nona style mai Newtown, koya. Kara. Nona qai vaya koya. Tagi vavusi. Tagi vavusi. Sa vaya. O, kila sa tadre mai na gauna. A tekivu tawase ira na gone ni Nabua. O, karate qo. Karate qo. Ko nodratou tawase sara ga qo. Ka ni rarawa, qai seu mai o tavalequ qo. Oi. Drau qai cici mai. Seu mai Nabua, vodoka mai tiko Newtown. E yali vakasauri o Bruce Lee ni sa raica koya, warai. E vica vata na Jackie Chan ra tu loma qo. Vinaka vakalevu sara turaga kei na marama, tei dua mada vei keda na sere. Au, au. Da vakavinavinaka tiko vakalevu na veitokoni vinaka nei Baker's Fresh Breakfast Crackers. Baker's Fresh Breakfast Crackers.